Bonswar zot tou e byenveni pour nou bilten pour sa Merkredi le 3 Zen. Nou al toudswit lo bann pwen prensipal ki pe domin bilten tanto. Lasanble Nasyonal in aprouv prozedlwa ki Vis Prezidan in prezante pour aboli lalwa ki ti etabli sistenm award nasyonal an 2022. Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen ek son delegasyon in adres bann konsern ki etidyan Seselwa ki pe etidye Malezi in fer resorti dan en rankont ki ti fer dan sa pei resaman. An zeneral, travayer sekter piblik ki zot travay i larg 2h30 toulezour in byen akeyir sa linisyativ. Lotel Constance i donn formasyon en group travayer pour vin pli kalifye dan zot domenn travay. Bilten an detay aprezan. Lasanble Nasyonal in aprouv prozedlwa pour aboli lalwa award nasyonal ki ti vin an fors an 2022 anba ansyen ladministrasyon. Tou le 17 manm parti United Seychelles ti vot an faver sa prozedlwa, tandis ki tou le 14 manm lopozisyon ti vot kont. Se Vis Prezidan Larepiblik, Sebastien Pillay, ki ti prezant sa prozedlwa devan Lasanble Nasyonal, e letan i ti pe eksplik rezondet sa desizyon gouvernman aktyel, Vis Prezidan ti dir ki ti annan plizyer konsern avek sa lalwa ki ti ganny eksprimen moman ki ti pe pase dan Lasanble an 2022 e menm apre dan lafason ki sa lalwa in ganny striktire. Parmi bann konsern kle ki in mansyonnen, i mank latransparans dan seleksyon bann ganyan sa award e ki sa sistenm rekonpans ti'n ganny politize. Enn bann eleman ki'n raise plis konsern dan lafason ki nou annan assess sa lalwa teknikman, sans ki konsern rol ki Prezidan Larepiblik dan lenstans ki Sesel i en pei ki annan en kad egzekitiv e ki Prezidan i li menm met tou le trwa sapo, savedir Sef Deta, Sef Legzekitiv e Komandan Sef Lafors Defans, i fer ki sa lalwa i depan antyerman lo veto oubyen lo desizyon Prezidan Larepiblik, menm si i annan kreasyon en komite ki Prezidan li menm i chancellor sa komite. Sa i vedir ki pour dir pour en dimoun ganny en award, finalman se Prezidan li menm ki bezwen aprouve. En award nasyonal i bezwen ganny donnen lo en platform ouver. Savedir en platform non partizan ki konsider tou bann eleman kan en dimoun i bezwen ganny sa award. Sa ki'n arive an relasyon avek sa lalwa mannyer ti ganny kree, i pa leka. Sa ki fer se ki ler ou regard bann provizyon sa lalwa, i donn bokou pouvwar Prezidan Larepiblik pour li fer bann desizyon an relasyon avek conferment sa award e si oule pour li menm li deside finalman lekel ki pou retir sa award avek, si i santi pour dir sa dimoun i bezwen ganny retire sa award ki'n gannyen. In annan konsern osi eksprimen par bann manm sa komite an relasyon avek bann rekomandasyon ki zot menm zot in fer dan lepase, kot en veto ki ganny donnen par Prezidan Larepiblik an relasyon avek son rol konman chancellor, ki'n pran desizyon pour pa confer serten award lo serten endividi, parey ti'n ganny prekonize par sa komite. Malerezman, nou ti ava annan en loportinite pour nou fer parey lezot pei in fer, tel konman Ostrali, pour nou kree en sistenm donn en award nasyonal ki totalman non partizan e kot Leta son sel rol se donn solemnite sa lokazyon. Savedir pour donn sa endorsement Leta finalman ler sa dimoun pe ganny conferred sa award par pli o lofis dan pei. Langleter, parey nou konnen, i annan son sistenm knighthood, e Lanmerik i annan son sistenm award ki relye sirtou otour bann servis dan kad militer oubyen dan kad sivil, atraver ki zot ganny bann award. Malerezman, pour Sesel, nou pa'n al dan sa direksyon. E nou'n swazir en direksyon diferan. Me en lot pwen ki'n raise serten konsern, premye award, e sa se Medal of the Republic of Seychelles, ki ganny mete lo Prezidan Larepiblik. Konman en parti ki progresiv e anmenn en pli o transparans e zerans endepandan bann diferan lenstitisyon, i neseser pour retir bann eleman politize otour bann striktir nasyonal ki anver, si oule, en reward nasyonal oubyen travay ki an relasyon avek ou pei spesifikman. Dan sa repeal, nou'n protez lefe ki bann award ki'n ganny donnen pou reste parey zot ete. Apre tou, zot ti ganny donnen par Leta Sesel, e konman Leta Sesel, nou bezwen respekte ki Leta Sesel ki ti donn sa bann award. Me, malerezman, nou pa santi ki sa striktir aktyel i enn ki adekwat, oubyen ki i tro polarize pour le moman, alors nou'n deside ki nou pou bezwen repeal sa lalwa devan Lasanble Nasyonal. En lot pwen enportan, se ki sa lalwa i fer provizyon pour conferment sa award avek en lot sef deta oubyen en lot digniter etranze lo en serten baz ki sa kapab ganny etabli. Sa dan li menm i raise en sitiasyon oubyen konsern nasyonal. Ler ou annan en national award e ou le donn li sa nivo lenportans ki ou pe donnen, e ou kree bann kondisyon pour reward dimoun baze lo ou prop desizyon, kot personn pa kapab challenge sa desizyon, then, Mr Speaker, ou pou osi undermine rol ki sa lalwa li menm li bezwen zwe. Aeryen. Deba lo sa prozedlwa ti tre entans, manm parti ki o pouvwar ti defann rezondet, tandis ki manm lopozisyon, zot ti donn zot lopinyon akoz zot krwar gouvernman in pran sa desizyon pour aboli sa sistenm award nasyonal ki zot dir i ti en bon linisyativ. A okenn moman, bann award ki ti ganny donnen pa ti politize. I tout en sistenm ki ti ganny etabli pour asire ki bann zonm ek fanm Seselwa dan tou domenn lavi, zot ganny onore pour zot kontribisyon. Sa award i rekonnet leadership, servis, sakrifis, talan ek reprezantasyon nasyonal. Letan zot vini, zot dir pour dir ti bann dalon politik, ti bann faver, pa'n fer byen, ti bann lapreferans. I pa ti kapab en lapreferans si ti annan en komite ki ti asiz ansanm e ti annan bann demann ki ti sorti kot piblik pour zot kapab prezant avek Prezidan Larepiblik pour ki sa bann dimoun i ganny sa rekonesans atraver en meday ki ti ganny fer. Sa Bill, si i ti ganny byen servi, i ti pou napa rezon ganny repeal. Gouvernman avan ti pe servi sa Bill pour zot avans serten motif e azanda personnel, osi byen ki politik zot parti. Ki'n arive apre ki sa Bill ti pase an 2022? Komite i fer propozisyon lo lekel ki merite, me parey nou konnen, a senkyenm Prezidan ki ti desid tou keksoz. Menm si komite ti fer serten rekomandasyon, bann non ki ti sipoze ganny propoze pour ganny meday, ti bezwen pas atraver en sel dimoun. En pei i bezwen e devret annan en National Awards. Me i bezwen enn kredib ki reflekte vre valer, en sistenm ki mentenir vre latransparans. En National Award, par son vre natir, i devret pe ganny vwar pe demontre pli o ideal en nasyon, lentegrite, merit, sakrifis. Konsern pli evidan, mank latransparans dan seleksyon, bokou kestyon lo konsistans bann kriter, bokou konsern piblik lo enparsyalite ek lendepandans sa komite. Eski zot pe dir nou ki sa komite ki swazir bann resipyan in mal fer zot louvraz? Eski zot pe dir ki sa bann Seselwa ki'n resevwar sa bann awards pa ti merite? Ki mannyer gouvernman US i kapab dir ki sa bann devouman ek sakrifis nepli merit en kad loner nasyonal? Napa lalwa ki parfe, e si sa lalwa i merit ganny aranze, alor annou rod fason pour amelyor li. Si i annan konsern lo konpozisyon sa komite pour National Awards, annou amann li. Si i annan konsern lo latransparans, annou rod fason pour amelyor li. Si i annan konsern lo kriter ki ganny servi, annou ranforsi sa kriter. Si zot krwar ti annan lenfliyans politik, annou kree bann proteksyon pli for pour redwir sa. Les mon fer tre kler ki kestyon pa avek bann endividi ki'n resevwar bann loner dan lepase. Kestyon i eski sa sistenm ki ti an plas i enn ki dimoun i kapab annan konfyans ladan? Si nou konman en pei, nou le rekonnet servis e lakonplisman nou bann endividi, ki mannyer eski nou fer sa? Si sa i en keksoz ki nou santi i enportan, ki Seselwa i siporte, alor annou al anver lepep e konsilte pli bon fason pour fer sa dan en fason ki vreman reflekte tou bann valer e kiltir Seselwa. Minis responsab pour gouvernman lokal, Eveline Rose, in donn en mizazour dan Lasanble Nasyonal lo plan dirzans bann distrik e osi lo platform rezyonal ki pou ganny enplimante an ka i annan dezas. Se manm elekte distrik Plaisance, Claudette Louise, ki ti anmenn sa kestyon dan Lasanble yer. Lo sa ki konsern regional platform, i en mekanizm ki ranforsi kordinasyon, preparasyon, partaz lenformasyon e sipor mityel ant bann distrik ek bann lazans konsernen. Sa platform pa'n aktiv pour detrwa lannen. Minister pou reentrodwir e ranforsi sa striktir anliny avek National Integrated Emergency Management Plan, me avek district team ki fek reganny etabli, i annan reprezantan sorti dan tou minister e lazans konsernen. O moman ki sa legzersis i konplete, i pou responsabilite sa district team pour fer en revi lo son contingency plan e met son bann loperasyon preparasyon e evakyasyon azour ek realite zot distrik ozordi. Kan revizyon bann district contingency plan pou terminen, Minister ansanm avek DRDM pou organiz bann legzersis o nivo distrik pour evalye preparasyon operasyonnel, mekanizm kordinasyon, sistenm kominikasyon e kapasite pour reazir lo nivo lokal e osi lo nivo nasyonal. Tou an prenan kont bann leson ki nou'n aprann dan bann ka dirzans e dezas ki'n pase. Eski sa revizyon pe ganny fer an lyezon avek lezot minister e prenan kont ki sak minister i annan son contingency plan, parey Minister Lasante, parey lekol, eski sa contingency plan final i pe enkorpor tou sa minister ansanm pour vin en sel? Zot pou bezwen aziste zot contingency plan dapre zot realite ozordi pour met li azour. Me definitivman, sak minister oubyen bann lazans konsernen, lekol, lopital, tousala i bezwen tonm anliny pour fer sir ki i kapab annan en bon kordinasyon letan i annan dezas. Kan ki DRDM i antre zot avek, dan zot contingency plan? DRDM li, i zwe en rol konman antite sipor e kordinasyon, e zot responsab pour siport mobilizasyon resours e mekanizm ki kapab neseser pour laplikasyon bann direktiv nasyonal pour emergency response. E i pa vedir ki DRDM i annan tou lekipman. Sak distrik, sak regional platform, i bezwen vin ansanm dapre resours ki zot annan pour zot kapab siport kanmarad. Nou konnen ler i ariv dezas, nou osi annan bann dimoun volonter ki vin donn lanmen. Eski dan zot diskisyon contingency, zot in osi pran kont si i ariv okenn aksidan ek okenn sa bann dimoun ki pe travay dan sa letan, eski i annan en lasirans pour sa bann dimoun? Nou fer provizyon pour lasirans pour bann district brigade. E sa bann volonter, mon a dir, nou bezwen fer atansyon, i enportan ki nou fer atansyon, akoz nenport kwa ki arive ek zot, zot pe met zot lavi an risk an premye, e napa personn ki pou kapab responsab sa. Me toudmenm, malgre nou welcome lespri volontarya, me i annan en nivo ki zot bezwen konnen ki zistans zot ale, kote zot arete. I en keksoz ki nou devret rod en fason pour nou kapab annan en mekanizm an plas. Mon krwar tou parti prenan, ou Minister, DRMD, en diskisyon i bezwen pran plas dan sa direksyon. I pa neseserman byen petet pour nou dir sa bann dimoun, OK, ou'n vin donn lanmen, me selman in ariv ou sa. Petet i en pti pe, i en keksoz ki nou devret pran li dan en lapros petet diferan. Akoz parler i annan bann lensidan ki vreman gro, ki sa pti group dimoun pa pou neseserman kapab rezoud sa bann keksoz. Minis responsab pour Finans, Pierre Laporte, in dir ki kontribisyon ki bann travayer etranze pour fer anver fon pansyon pour ede ki travayer i ganny peye pansyon a laz 63 an. Minis Laporte ti dir sa yer pandan sesyon demann kestyon kot manm elekte Beau Vallon, John Hoareau, ti anvi konnen kan e konbyen bann etranze pou peye an term kontribisyon dan fon pansyon. Pandan sa peryod ki kontribye fon pansyon, fon pansyon i pran osi sa bann kontribisyon, i envesti. I envesti dan short term, parey treasury bill, i envesti dan long term, parey building. So mon prezimen ki Pension Fund, son investment group, son investment committee, i annan investment strategy ki pou pran kont, i pou reviz son investment strategy pour demann son lekor, me nou pou annan sa pool fon ki bann travayer etranze pou, bon, si i annan en peryod on average ki nou war, dimoun i reste pour 4 an, 5 an, i a pran en desizyon ki mannyer i pou envesti sa larzan pour fer ki ler en dimoun i kontribye apre i ale, fon pansyon i still benefisye atraver investment lo son larzan. E en keksoz ankor ki detrwa dimoun i demann mwan, i dir mwan, be bann travayer etranze pa i ale? I pou ale, selman toultan i annan lot ki pou vini. Akoz parey nou konnen Sesel ozordi, nou bezwen travayer etranze. Nou en pei ki ozordi annan apepre, alor, 20, 25 mil expatriate workers, e nou bezwen aksepte ki sa pou kontinyen ogmante. Si nou pran par egzanp popilasyon, krwasans, to krwasans popilasyon ki mon krwar 1, 2 poursan, e ler ou get krwasans ekonomik ki 3 a 5 poursan a long term, dizon, i pou toultan krwasans ekonomik pe grandi pli vit ki popilasyon. Sa i vedir pou bezwen ki letan annan en pli gran lekar dan kantite travayer etranze ki pou vin Sesel. So, a la long term, menm si travayer etranze pou ale, pou toultan annan sa pool ki pou feed ou sa larzan ki travayer etranze pou peye. Eski sa pa pou fer ki pri lavi pour sa bann servis ki sa bann lakonpannyen pe ofer, ki sa bann dimoun i pe travay lo GOP, i pa pou fer ki pri lavi pou monte Sesel? Nou pou konsidere ki anplwayer pa pou peye. Parey nou konnen, fon pansyon, mwan konman en anplwaye, mon peye, mon anplwayer ki gouvernman i pey osi pour mwan, apre si mon le mon pey volonter. Travayer etranze, nou pa pou demann anplwayer pour zot kontribye. Alor pou napa en lenpak lo zot. Lenpak i pou lo sa dimoun li, e menm travayer etranze i ava deside si i le kontribye the minimum ouswa siplemanter. So, pou napa, mon pa war kote pou annan en lenpak lo biznes, kan sa anplwayer pa pe incur okenn extra cost. Kote Seselwa i benefisye ladan? Parey in ganny dir, eski laz pansyon i desann, sa i fer li ganny son larzan en pe pli boner? Eski sa ki sa 168 milyon ki nou ava anmase dapre kalkil, i ava fer ki prezan sa Seselwa i pa bezwen tir nanryen lo son saler pour met laba, me otomatikman sa 168 milyon i sibvansyonn li, en legzanp, pour li anmenn plis larzan dan lakour? Oubyen eski sa 168 milyon par an, sa i pou fer ki zis fon pansyon, son latet i pa la ou delo, e tola tola la, ziska Sa pa pou ganny servi pour sibvansyonn okenn Seselwa, akoz tou dimoun pou pey menm rate, si nou aplik sa. Dezyenmman, si fon pansyon i pa la ou delo, etcetera, nou pou fer sir konman gouvernman ki zanmen nou konpromet soutenabilite fon pansyon. Trwazyenmman, eski nou pe al dan direksyon servi sa konman en zouti pour nou kapab redwir retirement age? Sa i bi prensipal kote nou pe ale. Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, David Pierre, ansanm avek son lekip, in resaman vizit bann etidyan Seselwa ki pe etidye kot bann liniversite Malezi. Minis Pierre in dir in vwar li neseser pour li vizit sa bann etidyan pour donn zot sipor, ekout zot bann konsern e apre adres sa bann konsern avek sa bann liniversite dan sa pei. E se dan en konferans lapres ki Minis David Pierre ti donn plis detay. Dapre Minis pour Ledikasyon e Devlopman Resours Imen, David Pierre, i annan preski 300 etidyan Seselwa ki pe etidye Malezi. E resaman, Minis Pierre avek son delegasyon in vizit lamazorite sa bann etidyan kot zot liniversite. An tou, zot in al kot set liniversite. Sa vizit i avek bi pour montre sipor Minister Ledikasyon, me Minis Pierre i dir ki pli enportan se pour rankontre sa bann etidyan, pour ekout zot konsern e adres zot ek liniversite. Parmi bann konsern ki bann etidyan in fer resorti, ti lo lasirans ki zot gannyen avek zot liniversite. nou ti konstate pour dir petet nivo lasirans ki zot ti pe gannyen, kouvertir ki zot ti pe gannyen, pa ti neseserman sifi, e nou'n fer gran konversasyon ek tou liniversite pour nou improve sa kouvertir lasirans ki zot ti pe gannyen par plis ki 100%. Par plis, mon repete, par plis ki 100%. Right? E nou'n more or less successful ladan. Me ki nou'n osi fer, nou annan en konsil laba, ki'n la dan meeting avek nou, ki'n siport nou. E tou bann keksoz ki'n outstanding, nou'n donn li sa posibilite pour li kontinyen konversasyon, pour fer sir ki nou ganny en solisyon. Apard ki konsern bann etidyan dan bann liniversite Malezi, Minis Pierre i dir zot in osi vwar ki mannyer Sesel i kapab ganny plis sipor an term labours. I annan de liniversite, nou'n fer konversasyon lo en rediksyon tuition fees, akoz nou anvi ki whatever nou annan dan nou bidze pour anvoy zanfan Seselwa etidye deor, nou anvi kapab anvoy maximum zanfan. Tou nou zanfan ki anvi al en labours, nou pou bezwen sey ki kalifye, premyerman, nou bezwen rod en fason pour nou fer li arive. So sa osi, i en konversasyon ki nou'n fer avek bann liniversite, lo ki mannyer nou pou kapab ganny better deals pour ki nou bann plis zanfan Seselwa i al dan sa bann liniversite. E dan bokou ka, nou'n successful. In fact, napa en liniversite ki'n rezet nou bann demann, me plito pare pour konsidere e vwar ki mannyer nou kapab travay ansanm in the future, moving forward. Minis Pierre in dir ki sa vizit in osi lokazyon pour li konpran pli byen bann progranm ki sa bann liniversite i ofer, parey lentelizans artifisyel ek bann formasyon lasante, parmi lezot. E pandan sa konferans lapres, Minis Pierre in osi donn plis lenformasyon lo en nouvo lazans ki apel Careers and Further Education Agency. Sa lazans in ganny etabli pour donn gidans karyer, zesyon labours gouvernman, tranzisyon bann etidyan pour antre dan lanplwa dan pei, parmi lezot. I pou siport gidans karyer ek ledikasyon karyer, i pou fasilit progresyon etidyan segonder ver pos segonder ek ledikasyon pli avanse, i pou fer swivi e siport etidyan pandan zot letid, i pou travay an etrwat kolaborasyon avek bann minister, bann lendistri, e sa i vreman enportan. I pou travay an etrwat kolaborasyon ek bann minister, me non pa zis bann minister, bann lendistri, bann lenstitisyon formasyon ek bann partener pour idantifye bann konpetans priyoriter dan sa pei. Nou bezwen train dimoun, train nou zenn pour met zot dan bann landrwa kot nou bezwen dimoun. Nou pa kapab train, apre dimoun i vini, dir ou, mon napa travay. I have been trained, me selman mon pa pe ganny en lanplwa. Sa i bezwen fini dan sa pei. Ou train dan bann areas kot nou bezwen, kan ou vini, ou fini train, ou pe antre dan lanplwa, ou pe bouze, ou pe kontribye ver devlopman sosyo-ekonomik Sesel. Nou pou annan plis detay lo lezot size diskite dan sa konferans lapres dan nou prosen News Extra. Bann travayer servis piblik sorti dan bann servis ki pa esansyel in byen akeyir linisyativ kot zot travay i fini 2h30. Zot dir ki sa pa neseserman afekte lakantite travay ki zot fer e ki sa mezir pe osi ankouraz plis dimoun pour vin travay pli boner. Toudmenm, i annan serten konstrent, tel ki pasaz bis dan bomaten e osi apre travay. National House, kot biro Departman Ladministrasyon Piblik, DPA, i baze, e Independence House, kot i osi annan plizyer minister e antite piblik, i de parmi bann landrwa kot i annan gran mouvman travayer de ki 2h30 i sonnen. Sa depi ki gouvernman in deside ki bann landrwa travay dan sekter piblik ki pa ofer servis esansyel i kapab fermen sa ler toulezour pour konserv lenerzi dan sa letan kriz ki lemonn i ladan aktyelman. Depi ler nou'n ganny sa laprouvasyon pour al boner dan lakour, so nou'n war staff ki zot apresye en kantite, e menm nou'n war staff ki pe fer en pti lesey pour vin en pe pli boner, ki pa konmsi pli boner ki 8 er. E mwan lo mon kote, mon war li en bon keksoz, akoz i benefisye nou konman paran, nou kapab al sers zanfan lekol, e menm kapab ariv en pe pli boner dan lakour akoz vi ki nou reste en pe pli lwen ek lavil. ou reste? Au Cap. Eski ou war sa i afekte ou travay dan okenn fason? Pour mwan, i pa afekte pour mwan dan nenport ki fason, akoz mon en dimoun ki vin boner. Mon lo bus stop depi 6 er bomaten, mon ganny en bis boner, mon anmenn zanfan lekol e mon clock 7 er 10, 7 er kar. E by this time, mon fini konmans mon travay. So, mon pe vwar ki i annan staff osi pe pran menm linisyativ, a kekfwa akoz ler in koupe, prezan zot kapab anmas en pe zot bann duties, fer en pe plis duties pandan sa bomaten. Eski ou war ou selman ou pe fini fer tou louvraz lazournen? Laverite pour dir non. Akoz sa 2 erdtan ki nou ti pou gannyen, 2 er edmi from until 4, nou war i limit nou en pe. Sa mon pou dir fran, me selman i par kont, mon krwar konman en HR, i pou annan en bes dan prodiktivite, me selman sa i depan lo nou konman staff, ki mannyer nou rod fason pour nou achieve sa ki nou lorganizasyon i ekspekte de nou. Ou bezwen anmenn en pe louvraz dan lakour osi? Non, mon pa anmennen, mon fer sir ki mon fini li avan mon ale 2 er edmi. Nou ler i mars par 8 er, 8 er, 2 er edmi, nou midi, nou al nou lunch normal. Kekfwa si annan bann travay dan lunch time, nou fer parey menm, nou aziste, nou gete, selman still reste parey, napa nanryen ki sanze. Once ki partou i fermen, nou pa nanryen pour nou fer. Nou osi, mon driver, mon osi mon driver, be asiz zot, nou ale. Mon pa war li afekte akoz kan mon vini dan sa 8 er, mon donn tou ziska 2 er edmi ler pour ale. E tou dimoun ki pou call kot DPA pou dir ou, pou dir wi, konman zot pou anmase, zot pou tann DPA, bonzour, Jacqueline ki pe koze, zot pou konnen pou dir mon devoue menm, kantmenm nou al boner, mon kapab catch up, menm si mon kapab pe ale osi, telefonn i sonnen, mon retournen, mon anmase, mon donn sa dernyen pti servis mon customer avan ler mon ale. I pa afekte dan okenn fason. Akoz mon krwar bann dimoun zot in fini konnen pou dir nou larg 2 er edmi. Apre 2 er edmi, si kantmenm mon ankor la, mon pa tro tro ganny bokou call, be selman si mon gannyen, mon touzour anmase. Si i pou en benefis pour nou pei, i en bon keksoz. A sa moman osi, bann travayer i konmans diriz lo bus stop oubyen rod zot mwayen transpor prive pour rantre kot lakaz. Bis anefe i annan en pe konsern. Mwan mon dimoun ki pran bis granmaten, bis pe dan plen, an menm ki mon dir annan staff pe bouz boner, bis pe dan plen, apre ler travay osi, bis i pa parey. Hopefully, SPTC along the way i a kapab pick up. Apre dir nou pa parey, ki mannyer? Parey, dan bomaten, nou pe war bis i dan plen. Parey ler mon pe dir ou 6 er, 6 er, 6 er 5, 6 er 10, bis i plen. Pe fer nou ariv tar anvil, e pour nou osi parey nou annan lezot bis pour nou pran, sa bis ki nou pe al pran, bis SPTC in koupe. Parey mon konnen Majoie, mon ti garson Majoie, in tir 7 er 5, in kit 7 er 20 avek 6 er 45. Dan sa 30 minit, 40 minit ki nou fer, i fer nou ariv tar travay. Avan, olye fini 2 er edmi toulezour, ti pe donn zot en Vandredi antye off. A ki mannyer ou pou konpar sa de? Anefe, kot nou, mon krwar nou'n obzerv sa zis de Vandredi. E mon krwar, mon'n vwar ki staff pa ti pe work from home. Lavil ti plen, mon en staff ki ti pe al leson kot Guy Morel, nou ti vwar ki bis i plen, toulezour bis i plen, konmsi ti napa, parey gouvernman ti anvi obzerve sa bes dan sirkilasyon piblik, ti napa. I en bon keksoz, wi, me selman mon krwar fodre nou osi, konman employee, nou osi nou donnen. Akoz si nou pa donnen, i pa pou bouze, pei pa pou bouze. So, nou osi fodre nou prodiktiv. Apre osi, annan sa trafik osi, donk vin 2 er edmi la. Vin en problenm anler, paske ou fini 4 er menm. Lotorite Airport Sesel in anonse ki lakonpannyen aeryen Larisi, Aeroflot, pe ekspekte repran vol ant Moskou ek Sesel apartir le 8 Zilyet, pli boner ki ti'n prevwar. Pou annan an tou de vol par semenn, dan Merkredi ek Sanmdi, e sa bann vol ti'n oparavan progranmen pour repran an Septanm sa lannen. Dapre lotorite airport, sa desizyon pour repran pli boner pou ede ranforsi konektivite aeryen ant Sesel ek Larisi, en marse touristik enportan pour pei. Aeroflot i osi ekspekte ogmant frekans son vol pour vin trwa fwa par semenn apartir Oktob, konman parti son progranm liver 2026. Bann artizan ki fer diferan form lar in partisip dan en latelye ki pou permet zot finaliz zot plan stratezik 2026-2030, e dan sa latelye, sa bann artizan sorti Mahé, Praslin ek La Digue in ganny sans konn plis lo sitiasyon lartizana dan Sesel. Dan lasal kot Sant Konferans Enternasyonal, ti diferan travay ki bann artizan in met an egzibisyon. Se dan sa lespri ki Konsey Nasyonal pour Lar ek Artizanal in anmenn ansanm sa group artizan pour fer zot pli byen konpran kote zot ete, ki zot anvi e kote zot pe ale. Direkter Devlopman Lartizana, Benoît Julius, i fer resorti ki lartizana Sesel in ganny anvair par bann prodwi enporte ki an konpetisyon avek prodwi lokal. Se dan sa lespri ki en komite anba non Seychelles Craft Revival Plan in formen pour kapab travay lo en plan stratezik. Se pour sela la nou pe pran pwen par pwen, nou pou vwar en pe koman nou kapab siport sa lendistri avek lide ki bann artizan zot menm, annan nou 51 artizan ki prezan ozordi pour nou fer sa bann diskisyon. Bann scenario session, nou donn bann legzanp bann kriz. Par egzanp, nou annan en master weaver lo La Digue, i dernyen laba lo La Digue, sa tantin i aze 90 an, ki mannyer nou pou fer pour nou capture sa traditional heritage pour nou kapab fer sir ki son skill pa perdi. War zot pou donn bann lide lo sa bann pwen koumsa. E nou konnen pour dir dan lepase in annan plizyer lesanz avek bann artizan ek bann aletranze. Kwa ki zot in kapab aprann ouswa fer ki lartizana Sesel in bouz lo en lot nivo la? Enteresan sa kestyon. Mwan menm mon'n al trwa fwa dan Craft Mela dan Lenn, me ou pa pou krwar, prodwi artizanal Sesel i wanted in India. Ti annan en mesye la, i sorti Praslin, i anmenn bann lobze ki anmas bann bout dibwa bor semen, i fer sandriye, i fer, mon pa konnen mwan, po fler, i fer big case, around 50 kilo, he returned with nothing. Apre en semenn dan Lenn. Mariette Dine, ki en artizan, ti en fasilitater sa latelye, i dir ki dan sa plan stratezik i pwennvi bann artizan. Sa stratezi li menm li, i reflekte tou bann konsern ki bann artizan i annan. E ozordi nou zis anvi fer sir ki everybody i lo menm paz, mon kapab dir. Enn de bann konsern, par egzanp, lo konsernan lenportasyon bann lezot prodwi la. Apre, nou annan konsern konsernan lekonomi in terms of ki mannyer lartizana i kontribye, kantite i anmennen dan lekonomi. Akoz oparavan, ler lekonomi touris ti konmanse, i ti konmans avek lartizana konman son fondasyon pour kapab atir touris. So, ki mannyer nou kapab fer sa form parti nou lekonomi as part of nou diversifikasyon. Direkter Devlopman Artizanal i dir ki i krwar ki kantite travay i kapab ganny fer, sirtou avek bann zenn. La i annan demann travay kolaborasyon avek bann partner parey SA, ki ede avek bann matyer premyer, ensi ki bann lekipman ki pou ede fasilit zot travay kot in koz lo taks ki tro o. Si nou ti kapab, gouvernman met dan en vizyon kot nou annan trwa, nou annan kat sant rezyonal dan Sesel, Nor, Sid, Les, Wes, kot nou ankadre bann zenn pour fer bann prodwi artizanal. Prezan zot bann artizan, zot vini, zot pran li, zot fer finished product avek. Anmenmtan ou pe donn sa bann zenn ki nou dir zot TVET la, ou pe donn zot lanplwa, ou pe donn zot skills, e bann artizan zot menm, zot fer finished product, zot ganny zot lavi. Toulede kote, me anmenmtan lendistri i leve. E bann touris i konnen, sa ki'n fer Bali, i konnen. Bann la i deny payment souvan ki sa bann ki sorti Bali. Me zot anvi sa authentic product from Seychelles. Fodre nou anmenn lartizana lo semi-industrial, ki nou kapab konble sa mank dan lasosyete. Se pour sela bann pei i compete avek nou. Nou vites reprodwi bann lobze lartizana i tro dousman. Msye Julius in agree ki bann artizan pe al lo laz e ki zot bezwen relev. I fer resorti ki zot pe fer otan latelye avek bann zenn lo Mahé, Praslin ek La Digue. Sa bann aktivite i fer sirtou dan vakans. Parti politik United Seychelles in selebre 50yenm laniverser lendepandans par rekonnet bann dimoun dan son parti ki'n ede pour Sesel ganny son lendepandans. Sa parti in osi organiz en legzibisyon avek tit Larout pour Lendepandans. Sa ti fer kot Maison du Peuple sa semenn. En group dimoun sorti dan tou le 26 distrik dan parti United Seychelles in ganny rekonnet pour zot kontribisyon ki zot in fer anver lendepandans Sesel, ki sa mwan i son 50yenm laniverser. Sete en reprezantan dan sak distrik ki ti kolekte en sertifika lo zot par. Nou pe koz lendepandans, mon pe mazinen en aktivite nasyonal. E i pa sipoze petet afilye avek parti politik. Akoz United Seychelles in deside pour li onor bann dimoun ki pe lalit, e mon mazinen petet i dan ou parti. E pa vin en kestyon aktivite nasyonal pour tou lezot dimoun, san enkli politik, ou konnen petet i diviz en pti pe dimoun. Listwar pa sipoze diviz personn. E si nou regard listwar, se parti SPUP ki ti demann e ki ti demande pour vin endepandan avek gouvernman Angle. E sa lepok, ti annan de parti politik, ti annan DP, apre ti annan SPUP. DP ti anvi reste koman en koloni Angle, e SPUP, anba direksyon Prezidan René, ti anvi endepandans. E si ozordi nou'n vin endepandan, se akoz sa vizyon, sa lalit, sa bann dimoun sa lepok ki ti siport parti SPUP. So lendepandans li menm li, si SPUP pa ti demande, si SPUP pa ti vin devan pour lager, pour demann lendepandans, kekfwa nou ti pou ankor en koloni Angle ozordi. Parti United Seychelles in osi organiz en legzibisyon avek tit Lalit ver Lendepandans. Sa legzibisyon i retras bann diferan levennman ki'n deroule pour Sesel ganny son lendepandans e ziska ozordi. Legzibisyon li menm li, i rakont sa listwar, ou war kot i ti komanse, kot ou war Prezidan René ti debarke, e kot i ti dir li i pe vin demann lendepandans Sesel, i ti ekri sa premye manifesto, e dan sa premye manifesto, ti en manifesto pour demann lendepandans. Parti Demokratik pa ti anvi lendepandans, kot zot ti pe montre bann zimaz kot nou ti pou annan lafamin, dimoun ti pou dan leskelet, e i rakont ou sa parkour kot bann eleksyon ki ti'n arive, sa bann premye group dimoun ki ti al Langleter pour al konmans sa konversasyon pour Sesel ganny son lendepandans, bann meeting, sa bann group dimoun ki ti ale pour diskite, drafte sa premye konstitisyon. E anmenmtan, i rakont ankor bann lezot listwar, e i annan listwar parti SPPF ki demontre a sa lepok kot, apre koudeta, kot anba nou parti, nou war sa konman nou lendepandans, nou selebre li konman lendepandans Sesel. E i demontre ou sa letap parti inik, i montre ou sa letap miltiparti. So, i vreman rakont sa parkour nou nasyon ek tou sa listwar ki'n pase, ki nou, nou rekorde konman en parti, pour ziska nou'n ariv ozordi 2026. Parti United Seychelles pe osi selebre 62 an depi ki i egziste. En resansman ki lasosyasyon Unique Foundation pe fer kot bann lekol Praslin i montre ki plis ki 200 lakour i annan en sat oubyen lisyen. Lefet ki annan bokou sat ek lisyen eran lo Praslin, sa i montre ki dimoun pa pe pran swen avek zot zannimo domestik. E pour sa rezon ki sa lasosyasyon pe edik bann zenn pour devlop en labitid pour pran swen avek zot zannimo. Ti annan en pti seremoni kot lotel Bliss, kot sa bann zenn ti donn zot langazman pour pran zot responsabilite anver zot zannimo. E responsab lotel Bliss ti ganny rekonnet dan sa seremoni pour sa plizyer lenstans ki sa lotel in pran swen avek bann zannimo eran ki'n rann lapel kot zot lotel e kot serten in menm ganny adopte par touris e pe aprezan reste aletranze. E pandan sa seremoni, Ethan Labiche ek Ariza Cadence ti fer zot lodyans reflesir lo lafason ki zannimo devret ganny trete. Pour annan sa lanmour e ganny sa responsabilite pour pran kad en zannimo, i konmans dan lakour, i konmans konman en mantalite. Si ou vreman annan konpasyon pour sa zannimo, ou pou take it upon yourself pour pran sa langazman, pran sa langazman pour fer li e pa esper lezot pour dir ou. Ler ou pran en zannimo, kontan li parey ou zanmi, kontan li parey ou fanmir, akoz li osi tou i bezwen lanmour, i bezwen sa, i vin sa lakonpannyman pour ou osi tou. e zis apresye li parey i pou apresye ou osi. Pa bezwen pran zannimo si ou pa pou al okipe, ouswa ou pa pou commit pour kapab okipe, si ou pa pou kapab pran responsabilite. Apre, i demande dan mon poem, akoz ou fer sa zannimo soufer si selman dan konmansman ou dir li i zoli? Apre, mon also demande ki kalite leker ki pou kapab pran en zannimo depi tipti, kontan li, apre ler in vye, zis zot abandonnen. Akoz en zannimo i en keksoz ki ou bezwen proteze, ou bezwen fer grandi, akoz zannimo zot vin avek en ta benefis parey, dir en lisyen i protez lakour, en sat i donn ou en zanmi pour zwe avek. De brans lotel Constance Sesel in donn formasyon en group travayer sorti dan diferan seksyon lotel pour vin pli kalifye dan zot domenn travay. E sa bann travayer in pas atraver en progranm 10 mwan ki lotel Constance i ofer tou son bann travayer. E sa de brans lotel Constance Sesel i Ephelia Mahé e Lemuria lo Praslin. Nou lekip ti asiste seremoni graduation ki ti fer Lemuria Praslin. 17 travayer lotel Constance Lemuria Praslin, sorti dan diferan seksyon, ti partisip dan en formasyon 10 mwan, en progranm ki apel Bright. Laplipar zot ti bann Seselwa. I ti annan de kategori, staz 1 ek staz 2. Toulede staz, bann partisipan ti bezwen vin avek en proze. Pour sa lannen, zot ti bezwen senplifye en prosedir lotel pour fer li vin pli efikas e pli efektiv. I ti annan en proze ki ti pli remarkab dan bann proze ki bann partisipan staz 2 in vin avek dan toulede lotel Constance Sesel, setadir Ephelia ek Lemuria. Sa sete proze asistan personnel General Manager lotel Lemuria, Veronique Purvis. Basically, mon proze in eradicate en process ki ti manual, ok? Ti en prosedir ki nou ti fer li manual dan en liv, e la ki nou'n fer, nou'n digitalize li. Mon pa ti pe ekspekte, in vin konman en sirpriz pour mwan. Me mon mazinen i en proze ki senp, i ti annan en pti costing avek, me selman i pa en proze ki in pran mwan en kantite letan pour enplimante. Ki mannyer ou santi sa formasyon i pou ed ou pour avans pli devan? Dan fason sa formasyon in enhance mon skills ki mon ti'n deza annan. So, petet, in en pti pe pli inovativ. Sa progranm Bright ti konmans an 2011 Maurice, apre i ti ganny enplimante Sesel. Apard benefisye lotel par annan bann travayer ki pli kalifye, progranm Bright in montre ki i annan lezot benefis. Toulezan dan nou bann lotel, nou fer bann performance appraisal. E kan bann training managers fer bann training needs, zot pran bann done ki zot gannyen lo performance appraisal, e la zot konnen kisannla ki pou selekte, pou et selekte. Parfwa nou pran li lo merit, seki in demande pou rant dan sa progranm la. E parfwa nou gete ki bann dimoun ki ena potansyel pou grandi e nou propoz zot sa progranm. Le but de Constance Academy, se empower bann local, bann Seychellois sirtou, pou donn zot sa leadership skills la, pour ki demen zot pou kapab ale lezot plas osi. Me zot ena sa leadership skills la lo zot menm, pour zot kapab mont sa lendistri la pli anwo. Enn bann dimoun ki'n benefisye avek sa progranm dan lepase i Salim Tamataf. Ozordi i responsab seksyon IT. I ti ganny sa pozisyon apre ki i ti'n konplet staz 2 progranm Bright. Mon ti konmans mon karyer isi 2009. Mon'n travay 6 an e dan sa 6 an mon'n fer Bright 1 e Bright 2 osi. E zis apre sa ki mon'n ganny promote konman IT manager. Mwan, mon ti konmanse konman en junior e zot trouve ou annan potansyel, me selman i mank ou serten bagaz. So sa kour li, i fourni ou ek sa bagaz pour al pli lwen, pour grandi dan ou karyer e pour pran bann role leadership. Parmi bann envite pour sa sware ti Minis pour Lanplwa ek Planifikasyon Resours Imen, Edith Alexander, ki ti osi partaz en mo lankourazman ek felisitasyon pour sa 17 partisipan progranm formasyon Bright ki lotel Constance Lemuria in fer pour lannen 2025. Mersi byen pour ou ki'n swiv, pas en tre bonn sware.